It's Mother's Day, and to my mom, Dorothy, Mother Dorothy Dickman, and to my beloved wife, Surian Sugsug Dickman. I am so thankful kada kayo for being a faithful mother and wife kada kami kan idadi kan iti pamilyayo. It's a blessing. It was the President Woodrow Wilson who made the law. The law every second Sunday iti month it will be made in honor iti mothers iti whole America. And that culture, that law was passed in America, and uray kada tayo kat it's also a good thing. Though we are not under iti America, but we took time nga alaan di jay nga law kan kultura iti Americans to honor also iti parents there. There's no such thing as perfect mom and perfect wife. Ado dagiti makita tayong pagkurangan da. And to the mothers kat usually isuda ti kaduan nga since isuda iti weaker, iti unag iti balay kumpara kanidadi kan iti uncle kan lolo. Sometimes when it comes to arguments kan apa isu ti kaduan nga papaan dagiti ubing. And isuda iti makaibukbukpukan da dagiti may baga dagiti anak nga nasakit. And dagiti tatang tamabuteng met ti anak iti tatang usually iti mangbagbagkat iti nadadagsen nga sao kan unget no dadumakat iti nanang. And they are the most abused one of the most abused heroes iti lubong. We are looking for heroes, and here are heroes iti unag iti pagtangan, the mom and the dad. And since it is a time to acknowledge iti kinasayat yu kan panagbalin nga bendisyon kada kami. It is just but right nga agpaiso adu iti pagkurangan mi anak ngam agyaman kami tada kay tinagbalingan nanang mi. And kada kami nga dati asawa na ina dagiti anak mi. Thank you so much kada kayo for being faithful kada kami. Ken kastamo ti kinakurang mi nga mga awat kada kami in taking care dagiti anak tayo. And thank you so much. When it comes to Mother's Day, I also would like to thank the teachers, dagiti teachers who are called the second mothers iti anak tayo. The teachers nga isuda ti mangbakbakla iti responsibilidad iti maysa nga aldaw alas 8 hingga alas 4 ti malam. Kada kayo nga teachers, I thank you for taking care of our children. And for you this Mother's Day, I would like also to acknowledge na kayo nga teachers. And also for dagiti aunties who doesn't have dagiti children. The Lord hath not blessed you iti anak, but dagiti kakaanakan yu kat ijayungan papas iti rikna kan ayat yu iti anak kuma. And kada kayo nga kakaanakan nga naiwanan iti auntie, tagbayin ko ma dijay aywanan no dijay nga in all the people nga kat da kayo tinaykan iti pribilehiyo nga mangipapasan da iti ayat dagiti auntie nga dagiti kastamot dagiti lulula who kasla second time nga nagbalin manen nga nanang dagiti nagbalin manen nga nanang dagiti apuda. Bis nga kunada nga nag-graduate na katahag susubli da manen iti rugi nga kasla nagbagbaga aywan manen ti ubing. And kada kayo nga mothers mi dagiti nga tattao ken mothers dagiti kakaanakanda ken dagiti estudyante da. Thank you so much. Happy Mother's Day kada kayo. It is just something ako I would like to give a message nam siguro. There's no need for me nga aramidan dijay to bring out a very long message, but I would just like to refresh myself, can refresh da kayo mothers, can auntie who are a mother to your children, to your kakaanakan, and to your students. Some of the things that mangpabalin pa da kayo nga agbaling nga nasayat nga ina.
nga mangkari kada kayo nga ingana ti tsimpong ala ni Apo ti panagbiagyo. Naikali tayong tuman na magpukpukaw pa lang iti biyag tayo ingana dagiti agbaling nga Apo tayo kan sumarsaruno nga estudyante tayo kan dagiti anak nanto dagiti lulula kat maidandanon ti testimonya tayo dagiti apapu tayo pa I see some of the lessons nga mabalin siguro lang nga mang-inspire mangkarit pa through the life ni Hannah. And trying to look the life ni Hannah diti 1 Samuel chapter 1 verse ingana iti 9 ingana iti verse 9 ingana iti 28. Yeah, 28. I see some of the things nga kasapulan pa tapno pasilang iti testimonyayo iti biagyo that will challenge you to become a better mother to those children that the Lord had entrusted you. I see ni Hannah every time nga tatay nga basbasakan adadalak isuna, I see a woman who is fully committed to the Lord. A woman who loves the Lord so much. And seldom can you see woman nga dagiti nananang mothers who are so in love iti Apo. Manu ti makita tayo nga ina nga fully nga intalak na ti biyag da iti Diyos. Not only as mangisalakan da but nalpas ka mangisalakan agpapaituray da pa iti panagbiag da iti Diyos. So ano kitkitak iti commitment ni Hannah, I see areas where he expressed iti commitment na. In the area iti prayer life, iti prayer life na she was a woman and she is a woman of prayer. She always pray and she always beg iti Apo. Not because nga kasapulan na lang di jay nung makita talaga iti panagbiag na nga she knows who God is, or the expression nga he prayed to the Lord of hosts. That is the first time nga naisurat iti Bible nga na-connect kini Apo Dios nga he is the Lord of hosts, nga isuna iti Apo dagiti haan nga iti military man. But the heavenly armies in heaven, that even the heavenly armies in heaven would respect him so much and would bow down kanya na. And could you see the depth iti prayer, kaununag iti prayer ni Hannah. You will see iti maysa nga tao if she is a prayerful woman by the depth. Iti kaununag ti panakamuna iti Dios, and it is reflected iti prayer na. I also see nga in the area iti commitment na, I see nga she is also a woman of who is not scared of giving a vow. The commitment that she has was expressed iti vow. Idi tiyempo na giving a vow kat hanga sinsinandihay to the Jewish people hanga sinsinandihay. It requires iti life na nganuhan nga tumpalan di nga vow na iti sangwanan iti Dios. He is inviting the Lord to punish him for being unfaithful iti promise na kan sapatan na iti Dios. So nahang nadagsin di jay making a vow hanga sinsinan di ay. That is how strong iti commitment na nga raytoy. Nga she is even willing to lay his life if unfaithfulness iti Dios ket makita kanya na. Haan lang isuna nga agrup-grupa nga kwarta that iti focus na lang ket material nga banag. Money and kasapulan kan makan, but makita ti priority ti biag ni Hannah ti spiritual nga banag, ti worth iti spiritual things. And I admire so much ti Hannah, and may the Lord grant the spirit of Hannah kada kayumat that you will express iti dati sumarsarunong pa nga ito ni Apo Dios nga tawon kada kayo jay heart nga fully committed iti Apo in the area iti prayer and in the area of giving a vow. The sincerity that talagang sipupudno isuna. If you will just give me a son, I will give him to you. I will give him back kanya Mapo pakpakasyak. And also I see kini Hannah that she is also a woman of conviction, courage. Going to the temple and facing the high priest nga ni Eli nga kasla ka nabartok ti tsura na, and even pinagungtan ni Eli isunang apedeta. Nya deta panpangtum nga deta, and he was even called by Eli nga kasla ka nga anak ti demonyo. Si ka nga anak ti demonyo deta panagkutkutib awan man respeto iti bala iti Dios. Could you see that expression ni Eli kanya na? And yet for her, all that matters is sincerity.
the conviction to come before the Lord with all sincerity and earnestness, that the Lord will hear his prayer, her prayers, and the Lord will not deny iti kararag na. Nga iuri di kinakapkapoy na kat the Lord hears her prayer and he will not reject iti kararag na. Seldom could you see woman who will stand for what is right. Here was the highest and most respected man confronting this woman, but he did not decline iti state na. He stood on her ground and he proved himself nga I am not guilty. I am here because of earnestness and my dito nga sitwasyon ko because of my concern, my burden in life, and my trust in my Lord. And even the highest man in the land he would confront him nga brutal nga ibaga na nga sika nga anak ti demonyo. Nadagsen di jay. And yet here is a woman who stood on her ground and proving to the highest leader of the land, respected leader, spiritual leader of the land nga ni Eli, nga haanak hangag paisutin bagam. I am just here with all sincerity and with all trust in my Lord that he will listen to me and he will care for me and he understood my pains. A conviction no matter what would happen and anya ti bagbagada. Uri pa niya ti bagana kachismis ti adu. Dakay ti kaduan nga makadengdengeg ti adu nga chismis iti pamilya. And yet here was a woman giving her full trust and commitment nga no matter what would happen, I will stand on my ground and defend the innocence iti konsensyak nga iti pamilyak, nalinis ti reputasyon iti pamilyak, nalinis nga nagan ti ibatik iti pamilyak. So that is the life ni Hannah. I also see iti nga banda that she is a woman who keeps his word. Idi dimteng de chimpu years came kat dimteng ijay chimpu nga inikan ni Apo di sunati ubing iso ni Samuel. And there came a time nga agsubliman na nilakay ng apa nag-offer ti sacrifice once a year ijay Israel. Dati nga time nga to pay respect dagi inted ni Apo Dios ngayon sa patana ket tinumpal ni Apo Dios and in respect iti panang tumpal ni Apo Dios apa namot ag-offer ti sacrifice nam ti panunot ni Hannah ket kuna napi man ken lakay mabalin kadi nga hanak pay nga mapan. Kung kahit nga isurrender nga dagos dayti ubing ko nga dayto iti sangwanan iti Dios nga hanpay lang nga napusot. Mabalin kadi nga pusutok pa isuna kat adan to di time nga mapanak to i-offer isubli dayti nga tungtunga kani Apo Dios nga isublik dayti nga ubing ti sangwanan iti Apo because I have made a promise ti Apo nga when he will give me my son, this boy, I'm going to return him back. I will just make sure nga no maisubli isuna kat she will be at the best that he will be at the best that he can. This boy is dayti nga regalo kiti Dios kat naited ko di pinaka the best ko. She kept her vow iti sangwanan ni Apo Dios because he worships the Lord so much. He respected the Lord so much. He honors the Lord so much. Nga ditoy nga time kat mangkitaan tayo nga makita tayo daytoy nga Apo daytoy nga hanak ni Apo Dios nga hako kayat nga iti regalo kiti Dios kat sinsinan laang. I am reminded di Malakay nga kung rinibiyok ni Apo Dios dagiti anak na di Malakay kun anapi man ibaon mo man deta nga propeta nga imbaon ko na propeta nga Malakay ta bagaan na dagiti tattao nga ragay ibagaman Malakay kaniada nga apay nga dati offerings da kat bulding kan bulag kan pilay ta panay offer. Na insulto ni Apo Dios ti regalo da because ti regalo da kat pilay building ti offering da kat dagiti lame nga sinsinan. So ako na ni Apo Dios nagitid ket ti offering yu dagiti governors and officials yu. Itad yu pinaka the best samantalang kanya kat han nga the best itad yu luklok ko na ka. Would you think I will be happy di jay? Iti panunot ni Hannah kat kasi ti panunot na kat it's not enough nga may anak ko dating ubing nga regalo ti Dios. I need to make sure nga this boy will become healthy
And physically, may prepare iti body na for the service of the Lord. I need to give my best para iti Apo. What a mother that nga gahana. A mother showing the value iti health dagiti ubing nga she understood nga dumakkel dagiti ubing and they could not do their best iti Apo. No physically not healthy damat. What a kind of heart that she likes to give a gift iti Apo da nga isu ti pinaka the best da. And for that reason, it is something nga kunak nga panunutan tayo nga wow. Hana is one of the best example one of the best example when it comes iti kunata yung when it comes iti panagdayaw. To the mothers there, in whatever you do, may your life teach dagiti anak you what kind nga mai-reflect ka nga to kan nga to nga panagrespeto iti Dios kada kayo. Now, when it comes to the Lord, you must give your full best, your highest best to teach these children. When it comes to the Lord, it demands and the Lord deserves the highest best and the highest worship. And may the Lord blessed tunggal may sakada tayo when it comes iti panagbalin tayo man panagbalin niyo nga mother, and may you reflect the life of Hannah as you aspire to become the best. Hanga perfect, but as you aspire to become the best nga iti life you got, it will just be kaslangay nga may sangay nga iti karayan. Malagi pwede ka ubing tayo na pantay agdigos jay mahalat tayo ti batuon tayo di karayan di danum. Yan na nga kaslang wave nga agsisinaruno nga diay. It is a ripple effect kunada diay. That our lives will have a ripple effect ingana dagiti apu nga danunan na. And the Lord had given you iti may nga bendisyon and the bendisyon nga panagbalin nga mother. And may the Lord bless you iti panagbalin nyo nga mother iti pampamilyayo kan anak yo. So God bless kakabsat. Dagiti mothers kan dagiti young people who will later on become a mother, and kadagiti lula, kadagiti teachers. Thank you so much kada kayo. We honor you so much and we thank you to kami man nga expressive. But we would like to say Happy Mother's Day kada kayo. God bless.